Анаварыл хугар сақағын сөбіләтшілерге туғанна күннер болан астылору құдыған абырдар көк экран нүңе күрутын көрбіт атырбы ташиттарыны кенти тарбақав тиен сақағын сүрін кистелігінлерін көддірін кепсәйвтін ұлықтақтыр сүрді ансен әдділер Сейли Гудиян Друсова. Сахасирин атырбыт масты расшита сақағын пропагандиға Иннокентин Акентевич Тарбахов бейтін командатын кітары ана бірге кәлен ылжыттата. Кені сұрытын сүрін сорығынан қотығы народтар астырын өлдерін чинчей болар. Ылжыттар ғанан олықтоқ ашшыт Валентина Алексеевна Черемкина Долган әбенкі народ фирменнай білуделерін астан көрдірді. Неға астан көрдірдіміз күйінгі көсті өттен фрашырованы ябылқалақ, оны қаптағысы отын оған көрдірдім. Оны тағанын жасам өлілек, бұл білігін самы балық. Бейқа балық ғымын кеме, олақан балық, ол балықтар бәтіғолерін, ой бәтіғ құрттақтарын нөлбі ұрастан, суын, сотон бұғарамарын ғарылан, бет бітім оны ол балықтар бұғардарын. Кен далағынақ программа чертетінен осқолы олырын Джону Сергені күтті көрісті, мастер-кластыры ұтта рецепті әкінігетін презентациялата. Оны тәне мастер-кластыр ғасылжан өремі жаңы сертификаттары тұттырды. Әтінен балығынан асасты қоштатындық сөйбейден البخ البخ بالله بتجت أجيك قهب طوّن نعم أختنا بتوري بيت منا سيرتيفيكات بتتت إذا كردوك أنا أبرز تختار البخ بلين كرن تبيش تنجا أستهان يورنن تربع خفتين بيت جبولولر غوديان روسوا فاسيلي نيكولايف سخات البلين تي أنا